Күйләр кысак-кысак Бүрләйендә ағыш усағы Ағыш дарияһына алып ағыдыла Мөхәббәттің қайнар құсағы Асылмаған сәскә булган һөйләрем Көттә бит ул үҙенең ямғырын Назлы ҡояш йылы булган елен Үҙ моңдарын һәм дә үҙ йырын Асылмаған сәскә булган һөйләрем Көттә бит ул үҙенең ямғырын Назлы ҡояш йылы булган елен Үҙ моңдарын һәм дә үҙ йырын Татлы төшләр генә булып калган хисләр Калды ул барыһы йыракта Күңел кылы моңлар көйләрен һыҙғанда Мөхәббәтем барыр оҙаҡҡа Асылмаған сәскә булган һөйөүҙәрем Көттә бит ул үҙенең ямғырын Наҙлы ҡояш йылы булган елен Үҙ моңдарын һәм дә үҙ йырын Асылмаған сәскә булган һөйөүҙәрем Көттә бит ул үҙенең ямғырын Наҙлы ҡояш йылы булган елен Үҙ моңдарын һәм дә үҙ йырын Бәхет тейеп күңел күккә ынтылғанда Ғазапларҙан килмәй кейәһе Һағыш булып көткән ошо мөхәббәттең Ниндәй үлсәмләр ҙә